Deuteronomi bung 25. Mi gilou gawtna dan. Mi a kinak ua vaihawmna mun a a hoh uleh vaihawmten a na gensak ding ua, mi diktat siam a tangsak ding ua, mi gilou moh a tangsak ding uhi. Huan hichi ahi ding a, mi gilou zep tuak mah ahihleh vaihawm mi in a lumsak dia, a ma ah a zep ding ahi. A gitlouh dungzui a zep ding zah bikhiah ding ahi. 40 vei tan zep theih ahi dia, huai val zaw hilou in. Huai sang a val a zep leh na unaupa uh a zahlaksak lou kha ding uh. Bawngtal in buh a chil lai in a muk na gak ding uh ahi kei. Unaupa sih tung a mohpuakna. Unaute tengkhawm uhen la, a tapa neilou in a lak ua khat si taleh, a sipa zi in polam mi dang a kitenpih ding ahi kei. A pasal unaupa in a luah dia, zi in a nei dia, a pasal unau mohpuakna tung ah a hih ding ahi. Huan hichi ahi ding a, a tachil suansak in Israel lak a a min a manlouhna ding in a unaupa a sipa min a pu ding hi. Aman a unaupa zi a kitenpih a ut kei leh kulh kongpi a upate kiang ah a unaupa zi a hoh tou dia, ka pasal unaupan Israel lak a a unaupa min omsak zel a ut kei a, ka pasal unaupa hih ding ka tung ah a hih nuam kei, a va chi ding hi. Huchiin a kho upate un amah a sam ding ua, a houpih ding ua, aman ka kitenpih nuam kei, chi in, chia a pan leh a unaupa zi a kiang ah unau upate ma ah a hong dia, a upate ma a va naih tou dia, a khedap a suahsak dia, a mai ah a chil a se ding hi. A unaupa inkuan khotuah nuamloupa tung ah hichibang a hih hi ngeingei hen, a chi ding hi. Huchiin inkuan khedap suahsakpa chi in Israelte lak a min putsak ahi ding hi. Dan dangte. Mi kilai uhen la, khat penpa zi in a kilaihpihpa apan a pasal honkhe ding in a zahmoh kaihsak taleh, a khut na tansak ding uh ahi, na hehpih ding uh ahi kei. Na ip sung uah buk na suang chi tuamtuam, a gik leh a zang na nei ding uh ahi kei. Na inn uah tehna chi tuamtuam, a lian leh a neu na kem ding uh ahi kei. Bukna dik leh hoihtak na nei ding uh ahi, tehna diktak leh hoihtak na nei ding uh ahi. Huchiin Toupan a hon gam piak ah na dam sawt ding uhi. Huchibang hihmi diktat lou taka hih tengteng Toupa na Pathian un a kih hi. Amalekte that dia thupiak. Aigupta gam apan na hong pawtna lampi ua Amalekten na hon na bawldan uh, Pathian leng lau lou a na bah lai uh leh na nguai lai ua lampi a hon kituahpih a, na lak ua a nanung pente, a nanung lam ua hatloute, na bah lai leh na gim lai ua hon na sual dante uh thei gige un. Huaiziakin hichi ahi ding a, Toupa na Pathian un luah dia gam hon piak chiangin, na kim ua na melma tengteng ua pan Toupa na Pathian un galmuanna a hon piak chiangin, vannuai a Amalekte theih gigena na hihmang sipsip ding uhi, na mangngilh ding uh ahi kei.